Demê şima xêr. Ez ewro şanika domana şima rê qeys ken. Na şanike tirkî kitab de mi wenda, mi çarnê rê zonê ma. Şima kî şikînê şandanê domananê xo hewn kerê, zonê ma na şanike domananê xo rê qeysî bikerê. Beno nibeno jû mêrik beno, cinîya xo teba çar ponc domanê xo benê. No mêrik zaf feqîr beno. Xo rê şono kolye roşeno ano, domananê xo keno weyî. Zamanê êno îndî kes kolyek nêcêno. Mêriko feqîr zaf beno perîşan. Şewe kuno ra cinîya xo ra vano ke ez nê domana ben bir de ca verdan. Wa xo rê vêrg wenê, hêş wenê, ver çimanê mi de vêşan têşan dayna zorê mi şono. Cênike berbena vana, hîn meke çoy nêmeno, tu se domananê ma bena bir de ca verdana. Vêrg wenê, hêş wenê, cinawir wenê, gunêkê. Se kena mêrik vano nê, îla mi ez ben ver çimanê mi de nîya mebî domanî. Layiko qijkek cile der o, pîyê de çi qesî keno, layik goş nano ser, şodir rew ra urzeno ra şono ver derî, kemeranê sika top keno, keno cêvê xo, tekneno êno. Êno pîyê de vano bêrê ma şîme kolye, lacek vengê xo nêkeno, kulî doman kunê rê dime şonê. Çimkî her waxt şono kolye, doman bî vengê xo nêkenê, zanê ke şono kolye anê. Nê teknenê şonê, lacek qijkek dime ra kuno en peynî, dime ra nê kemeran xo yê qijkeka erzeno, hetan ke şî bir. Şono bir de tayê kolye dano arê, pîyê dîne vano şima îta mi vinderê, mi bekle kerê, na cor de tayê darî estê, ez şonê dara ano. Domanî vengê xo nêkenê, vanê heya. Mêrik şono nêno. Domanî tabî beklê, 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 roj şono kora domanî berbenê, cilî vilîya dîna tersenê, ortê bir de şewê. Layiko qijkek vano meberbêrê, vano hona ke roj nişîyo kora ma şikîme raya xo bivînîme. Vano tu se vînena? Vano şodir ez şû mi kemerê sisî kerde cêvê xo, mi ray ra îşte hetan îta, bêrê ma kemeran xo, qat kemeran xo kîme şîme çê xo. Nê xo kemera ra cênê ra rêçê doz kenê teknenê şonê çê ver cam ke ma dîna ha berbena vana tu domanê mi berdê. Domanê mi gunêkî îşte cinawir wenê, hêş wenê, tu qey domanî berdê? Nê danê pêre, mêrik vano heya wile ez zaf poşman o. Layik dano cam ra vano dayê meberbe, vano ma naye amayîme. Cênike êna virana ana domananê xo, domananê xo ra hes kena, paç kena, cêna bena zerre. Domanî kunê cile, xeylê waxt derbaz beno, onca feqîrîye, hêsirîye zor dana mêrik. Mêrik vano cinîya xo ra şew onca vano, vano ez nê domanan a defa dayîna ben dûrî. Doman rê çi mevînê mêrê çi vano, ver çimanê mi de nîya roj bi roj hêlînê zaf zorê mi şono, cigerê mi veşeno, vano ez domana ben. Cênike onca berbena, lacek qijkek binê cile de vano, na defa kî ez vano çî keno cêvê xo, raya xo doz keno. Tewr ewk nêkeno, nêterseno. Şodir urzeno ra tabî layik firset nêvîneno şor ver dêr ra kemera bîyaro, maye dîna her gujî nono huşk dana dest. Nê kul top kenê danê lacek qijkek vanê ma raya ra wenîme, lacek kuno ro dima dîna en peynîye de nono xo keno hurdî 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 hetan ke şî zerrê birrî xo rê raye virazeno. Pîyê dîna defena vano şima îta vinderê, vano ez şon kolye ano ma pîya şîme. Defena şono nêno, domanî defena berbenê. Laceko qijkek vano meberbe, vano ma defena raya xo kifş kerda. Vano tu se kifş kerda? Vano mi nono ma kulî kerd hurdî hurdî raya xo ra, ez zaman çîyê de bîn çin bî. Nê teknenê şonê tabî têwr tur bir de kulî non werdo. Raye çin a, rêçe çin a, domanî tersenê, berbenê. Kunê koka dare, lacek qijkek vejîno dare ser, qat keno ta jû dûr a, zerrê bir de jû çila veşena. Lacek cor de remeno, dare ser ra êno war, vano meberbe, vano mi çîyê dî, vano ana dot de jû lemboyê veşe, şuşê lemboyê veşeno, çila veşena, bêrê ma şîme îja. Doman xo a roşt ra cênê teknenê şonê, şonê, şonê jû çêo nê qijkek o, qat kenê zerre de hîrê çar dêv meredîyayê ra, qesî kenê, şimenê, verê xo de sifrê her çî zaf o. Doman cam ra vindenê vanê virnê ma virnî goş nîna serînê, nê vanê çi? Hona ma şîme zerre. Tu nêvana nê dêvî pîya kişenê. Vanê îşte ma şîme malê filan kes bîyame, zernanê filan kes bîyame. Doman tersenê xo dano wê, layiko qijkek şono verê cam, mêrka vano ma meştî şonîme, filan ca de ma zernanê dîna anîme. Raya hevalanê xo rê kifş keno, layiko qijkek şodir şavaq ra rew ra urzeno ra, ra ke ê kifş kerda şono xeber dano mêrka. Vano ênê mal, mal şima talan kenê, zernanê şima benê, xebera şima bibo. Tabî nê mêrka xo kenê hazir, nê dêv kî teknenê şonê, mêrka nanê deva ra kişenê. No çê domana rê maneno. Doman ênê zerre ke çi bêrê, jû oda xo pirr zern û sêm ya. Nê nîşenê ro berbenê vanê xezika pîyê ma, maya ma bîyamêne, ma xo rê nê çimî biberdin çê xo. Nê teknenê herro şono jû cawo ke doman pîyê dîna ca verdo, şono jû îja vindeno. Roj qat kenê maya dîna pîyê dîna yenê kolîya oncîya, maya dîna nîşena ro îja zaf berbena, vana domanê mi to ardî ta verga werdî, pîyê dîna keno lewe de berbeno, vano heya xezika domanê ma lê ma de bî, ma xo rê pîya vêşanîye ra kulî bimerdinê. Doman veng fînê re xo vanê ma na îta rîme, pîyê xo yo maya xo cênê şonê lê ê çêyî, lê zerna. Xo rê pîya zernanê xo cênê benê zengîn. Şanika ma kî tanya qedîna. Bimanê weşîye.